Bukas na daw, dali. Sa isang Pasko na yan. Baka sure na babalik, no? Oo nga. Oh, videoan mo ako mag-isa. Happy New Year! Sa dalawa ulit. O, dali, kain na ba? Magbibideo ako. Happy New Year! Happy New Year, Mommy! Love you! Oy, oy, greet kayo sa Pasig. Happy New Year! Happy New Year! Tita! Hoy, Happy New Year, Pasig. Asan si Nina? Happy New Year, Pasig! Happy New Year! Oh, I love you, Mommy ba? Happy New Year, Pasig! I love you, Mommy. I love you, Mommy! Sabi niyo daw! Oh, Papa, bate, oh. Hair and makeup, Ina. Hair and makeup. Thank you, Biggie Beto! Kain na, ah. O, Wila, nanay mo. Happy New Year, Nay! Ay, ang saya mo, ah. Oy, kain ako ng pinggan, oh. Saya naman. Oh, greet mo si Mama Mali, si Mama Ata. Mali. Malipot. Clap your hands, ah, clap your hands. Clap, clap, clap na. Clap na. Clap daw, oy. Mami lang. Mama! Mama, Papa. The whole Teddy Bear family! Nak. Happy New Year! My friend, ah. Kuwawa naman ako, wala akong video, wala akong picture. Ayaw, ma, mamaya na. Ayun na, umuupak na si Papa Ed. Next. Aba, lechon ang inupakan. Huli. Huli ka, Karis. Lechon, ha? Huwag maingay, may video. May ebidensya ba? Tita! Laki ng bibig ni Tita, antok na, oh. Matingin dito para may ebidensya. Ay, naka-video ka na. Hala, ayun na. Ayun na si Tita Emma. Naglilitsyon na. Sabay-sabay na ako. Hindi yan pusit. Onion yan, onion. Anjo! Kuya! Ayaw, kanin lang. Kanin lang yan. Hindi, kuya, ayaw kumain. Ay! Tita Emma mo! Hello! Saka po, kompleto. Pa! Great na, ah! Tuloy pa yan! Sige na.